إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث 28. 28-гӀа хьадис. ХӀара хьадис инзаре чӀогӀа боккха шен чулацам болуш ду, Ӏеламчу наха шайн жайнашкахь а массара а дуьйцуш а долуш долу. ТӀаккха ша долу дин чу дохуш ду-кх кхунна доцца аьлча. И тавхьид тӀера муьлххачу хӀуманна тӀе, уггар лахара долу хӀуманна тӀе кхаччалц доцца аьлча. Стаг дуьнен чу валар тӀера, стаг велла дӀаваллалц. Тавхьид тӀера сивакан тӀе кхаччалц. Массо а хӀума чу дохуш ду кхунна. عن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. ХӀокхо дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна хьехар дира аьлла. Хьехам бира шайна, хӀума довзуьйтуш, хӀума хьоьхуш. Цо вай бина болу хьехамах а, дина долу хьехарх а шайн дегнаш кхера а делира, АллахӀах бӀаьргах хиш телира шайна. Дукха чӀогӀа шен чулацаме маьӀна хиларна а цуьнан бахьанашах цхьа бахьана и дара. فقلنا, шаьш элира боху: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, иза хьалха санна вай дийцара, Элчан асхьабаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанхум, уьш шайн гӀиллакхехь хилла цуьнгахь. Цундела цара: «Я Мухьаммад», ца олура. Иза цуьнан шен цӀе яккхара, иза гӀиллакх ца хилар ду цуьнца. Амма Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, къомо «Я Муса» бохуш иштта ду къамел даиман. Къуръан чохь хьо дӀахьаьжча, даиман «Я Муса, я Муса» бохуш. Иза гӀиллакх ца хилар ду цуьнца. А вуьшта «Я РасулаллахӀ» ала дезаш дара цара. Масала, Дала Солихьах боху, Ӏалайхиссалам, расул. РасулуллахӀи. АллахӀан пайхамар вара. Иза кепара уьш ша берриге расулаш бу, амма царах иштта ала деза, цӀераш яхар иза гӀиллакхехь дац. Цундела хӀокхара «Я Мухьаммад» ца олуша, «Я РасулуллахӀ» олу. ХӀай Делан Элча. كأنها موعظة مودع. Цхьа тӀаьххьалера хьехар долуш санна хӀума ду хӀара. ХӀунда аьлча хьуна цхьа дагана хьехалуш, дагана хьоьхуш цхьа хӀума хуьлу. Делахь цхьа тӀаьххьара долуш санна, хӀинца цхьа хӀума хилла далла хууш санна. Иза Дала цхьа даг чу тосуша, шен дозанехьа вахья ю шен лайшна. Цхьа хӀума хир ду я хир дац олуш цхьа даг чу тосу Дала. И адаманна дикка шен дегӀе ладоьгӀча, и хаалуш хуьлу иза. Шен дегӀе ладоьгӀча хаалуш хуьлу иза. Делахь сайн даге ладоьгӀна делира аса олий хета. Цундела цо и тӀаьххьара и хьехар деш санна шайна хеташа, тӀаккха мелла дуккха мутт, мелла дуккха пайда хьабаккха гӀоьртина уьш. Царна хууш ду доьссина Къуръана чохь: «إنك ميت وإنهم ميتون», аьлла. Баккъалла хьо лийр волуш ву, баккъалла уьш лийр болуш бу. Аят царна хууш ду. «قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم». Ахьа дӀаалахь цаьрга, шу дойур долуш ду, са оьцу малико шуна тӀе векал дина долу шу синош схьаэца. ТӀаккха цхьаьллиг «كل من عليها فان», ша долу хӀума лийр долуш ду. Цо хӀун гойту аьлча, ша долу хӀума хӀаллакьхилла дӀадер долуш ду, лийр долуш ду. ТӀаккха асхьабашна хууш дара. Цундела и дӀавер волу дела, и дӀаваьлча уьш буьсур бу. ТӀаккха и дӀаваьлча хӀинца-м миччахь хенахь тӀе а веана, ас пайхамаре хоттур ду аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хатта меттиг бу церан. Кехат дӀахьайтина, амма и дӀаваьлча шайн и хир боций хаьа царна. Цундела мелла а чӀогӀа мутт, пайда хьабоккхуш бу уьш цунах. ТӀаккха цундела ду дан дезаш тӀаккха цу тӀера масал хьаэцна. ХӀинца хӀокху хьадис дӀадолуш дуьххьара кхунна тӀера масал хӀун хьадолуш ду хьуна аьлча, хьалха вай долчу хенахь вай а лелийна а ду иза, ас хӀинца а лела а до иза, пайда болуш цхьа стаг валахь, цуьнгара пайда хьабоккхуш. Цуьнгара пайда хьабаккха беза, и хьоьл жима валахь, и хьоьл кӀезиг хууш валахь, хӀунда аьлча хьуна цуьнгара керла хӀума хуур ду. Хьуна цо цхьа хӀума дуьйцучу хенахь, хьайна цо дуьйцуш дерг хууш далахь, ца хууш санна ладогӀа деза цуьнга. ХӀунда аьлча ахь хьуна хууш дерг дуьйцуш делахь цо, хьуна хууш дерг цо чӀагӀдийр ду хьуна. Амма АллахӀ Дела вара, хьуна хууш дерг цо дуьйцуш делахь, цу чуьра цхьа хьуна бу-бац ца хууш болу пайда цо хьабаьккхина карор бу хьуна. Цундела хьайл жима валахь, тӀаккха хьайл цуьнгара кӀезиг хууш делахь, цуьнга ладогӀа. Аьлча цу тӀехь хӀун гойту аьлча, Ӏеламнахана даиман тӀаьхьа Ӏида везаш хилар. Ӏилма долчу нахана тӀаьхьа Ӏида везаш хилар, хоьттуш, хоьттуш, хоьттуш. ХӀара муха ду, и муха ду. Хатта дезарг. Ӏилма. Халонан хӀумаш ца дуьйцуш, Ӏилмах лаьцна. ХӀокху аятан маьӀна хӀун ду? ХӀокху хьадисан маьӀна хӀун ду? ХӀара муха ду? ХӀара муха дан деза? Нийса ламаз дар, нийса Делан некъа тӀехь къахьегар, Дела цхьаъ варах лаьцна. Даиман хоьттуш, болх беш хила везаш ву. И ду хӀокху хьадисехь дуьххьара гуш дерг. Цо боху: «كأنها موعظة مودع». ТӀаьххьалера долуш санна ду хӀара. ХӀинца хӀара хьехам а бина, хьо кхин хир воцуш санна, хьо лийр волуш санна хьал ду. Цхьа хьеха кхин цхьа мелла а пайда лохьа. «فأوصنا», тӀаккха цхьа весет лохьа тхуна, боху цо, аьлча, пайда лохьа, хӀинца ахь тхоьга цхьа хӀума аьлча, хьо дӀаваьлча, тхо тӀаьхьа а хӀоьттина, кхидӀа галдер долуш. Галдевлла тхо лелар долуш, тхо нийса дӀагӀур долуш. ХӀунда? Тахана цо тӀаккха кхин хӀун гойту аьлча, тахана элча а гина цунна, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанах ийман диллина цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма и дӀавели, хӀокхо ийман дилларх тоьуш ма дац, и валлалца дӀадахьа дезаш ду цо иза. Цундела боху дӀа кхечанхьа: «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Ахь хьайн Далла Ӏибадат дойла, хьо валлалц. Якъин цигахь мовт ду боху тафсирехь. Валлалц. ТӀаккха хьо валлалц, тӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, гена цуьнах ийман дилларх тоьуш дуй, дац дера, хьо валлалц ахь диллина долу ийман дӀадахьа дезаш ду. Ткъа и муха дӀадахьа дезаш ду, сагатдеш ву иза. Сагатдеш ву и шена, сагатдеш ву и шайна, цундела боху цо: «فأوصنا». «أوصني» ца боху цо, суна весет дехьа, суна хьехар де ца боху цо. Тхуна. Цо хӀун гойту аьлча, эцу дашна чуьра кхин цхьа маьӀна хьан ду. Бусалба стаг сагатдеш хила везаш хилар массарна а кхечанна. Цундела кхечанхьа яздина ду Ӏеламнаха бохуш, уггар кхераме стаг мила ву боху Ӏеламнаха? Дера ву, шена доӀа деш Ӏаш верг, шена уллехь волчунна доӀа ца деш. Масала, я АллахӀ, суна хӀара ло ахь, я АллахӀ, со хӀокхунах ларве ахь, я АллахӀ, сан аьтто бе ахь, я АллахӀ, доре ма хилийта ахь боху. Шена доӀанаш деш. Шена уллехь волчунна, я АллахӀ, доцучунна и ло ахь, эцу вочо и ларве ахь бохуш, цунна доӀа ца до боху цо. Иза кхераме стаг ву. Цундела хӀокхо «فأوصنا», тхуна хьехар дехьа боху, аьлча, со галвер воцуш, доре галвер воцуш, иза галвер воцуш. ХӀунда аьлча суна сой санна, иза декъала хила лаьа. Къуръан чохь Дала дуьйцуш ду иза. Сурат Ясин чохь хьо хьаьжча, цара и вийна волу стаг, цо муха боху: «قيل ادخل الجنة», Дала элира боху ша, вало ялсамане гӀо хьайна. Дала иза ялсамане вахийтина. Цо хӀун боху? Ялсаманан чохь хӀун боху цо? «АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ, хастам бу хьуна хьан ялсамане ахь суна яларна», иштта ца боху цо. «قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين». Декъаза ма дала и сан къам. Хууш делира и сан къоманна, сан Дала суна мел бина ларам, цо мел делла суна ниӀмат, гуш делира царна, хӀара ялсамане гуш елира царна, тӀаккха цара ийман диллур ма дара. Хьажал, ша вийна волу нахана сагатдалуш ву иза. ХӀинца бусалба бац уьш. Уьш-м Дала хӀаллакбина дӀабаьхха. Уьш-м Дала хӀаллакбина, Жабраил-малик даийтина, Ӏалайхиссалам. Амма сагатдалуш ву иза. Сагатдалуш ву и цу къоман. ХӀунда эцу керста къоман сагатдалар, цара ийман диллар хӀун ду цунна? Цигахь инзаре боккха кхин цхьа чулацам бу. И муьлхарг бу? Уьш галбевлла бу, шайтӀано царна хаза дина дела и ширк. Аьлча шайтӀан муьтӀахь хилла уьш. И кхеташ ву, кхета ма везара, и стаг, хӀинца ийман диллина волушехь, ша волу массара а Ӏибадат дан дезаш хилар АллахӀан. АллахӀан Ӏибадат дан дезаш хилар кхеташ ву и стаг. Цундела цунна лаара и Дала кхоьллина болу и нах, «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون» ма боху иза Дала, ша кхоьллина ма дац я джиннаш, я адамаш шена Ӏибадат ден бен. Аьлча цунна хаьа, Дала и адамаш кхоьллина дуй шена Ӏибадат дан. ТӀаккха хӀокхунна лаьа эцу наха Ӏибадат дан АллахӀан. Амма хӀинцалера хьолахь и нах бу шайтӀан Ӏибадат деш. Цундела цо боху, и хууш делира эцу сан къоманна сан Дала гечдиний суна, шена. ТӀаккха цара Далла Ӏибадат даре дӀабоьрзур ма бара уьш. Шаьш шайтӀана деш долу Ӏибадатах дӀахедар ма бара уьш. Цо хӀун гойту аьлча, милла валахь галваьлла дӀавоьдуш, иза шайтӀан Ӏибадат деш хилар. Амма шайтӀа цунна гуш дуй аьлча, шайтӀа гуш дац цунна. ТӀаккха муха деш до цунна Ӏибадат? Иблисо кхечанхьа ма бойту: «فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. فدعوتكم فاستجبتم لي». Шен бехк ма бе, шайн бехк бу шу. Ша шу кхайкхира, аша жоп делира. Муха кхайкхира цо? ТӀе а деана, до ширк де олу цо? Ца олу де, хьуна даг чу тосу, цо и до. Цундела хӀокху меттехь пайданаш муьлш бу аьлча, цӀа далахь, Ӏелам стагегара пайда хьабаккха, кӀордаве цунна. ШолгӀаниг а, сагатде хьайна санна, хьайна гонахьа болчарна. Ша болу пайда-м бийца вер вац, хӀинца цхьа дош хьалаьцна инзаре вай пайданаш буьйцур бу. ШафиӀис, Дела реза хуьлийла цунна, цхьана шина хьадисехь, ши дош долу цхьана хьадисах баьккхина, цӀа охьахиъна, со гал ца ваьллехь, 13 пайда. ТӀаккха и пайданаш хьабаха хаар Ӏеламчу нахана чӀогӀа ду, цундела вай царна тӀе а тевжина, церан жайнаш а доьшуш бен, вай хӀумма дийца а ца дуьйцу. Делахь ша дерриге хӀокхо и бахар доцуш, важа бахар болуш, церан цӀераш вай йийцина ца довлу, церан силсилаташ вай йийцина ца довлу, тӀаккха вай къамел дукха чӀогӀа даха делла, вай дохьуш диънарг, вай ала гӀертарг, ала хан ца тоьъний, ах сахьтий, сахьтий дӀа а даьлла, чекхдевр ду вай. Цундела иштта хӀара ду аьлла, мелла хададо вай, амма вай мел деш долу къамел цуьнан шен жайнашкахь бух болуш ду иза. ТӀаккха къала, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту? Элчане боху, хьажал: «فأوصنا», боху цо. Тхуна хьехар дехьа. Аса кхана веачхьана дийр ду, ца боху цо. ХӀокхахь хӀун гойту? ХӀокху меттехь хӀинца Ӏелам стеган амал ю гойтуш ерг. ХӀокху меттехь наха дан дезарг боху, «فأوصنا». Къала аьлла, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Меттехь Ӏелам стеган амал ю гойтуш ерг. Шега цхьа хӀума хаьттича, ма лачкъадойла цо шегахь долу Ӏилма. ДӀаолийла цо, ша вуьйр валахь, шена зе хир дарахь, дӀаолийла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца хьан ма дара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца хьан ма дара, дӀаолийла цо, лачкъа ма дойла цо. Сиха жоп делла цо. Кхера а ца велла, оза а ца велла, вуха а ца ваьлла, вохка а ца велла. И сецош цхьа хӀума дац. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, атталха шех хьакхалуш дерг а хьаолуш хилла. «وتخفي ما في نفسك», боху Дала. Ткъа ахь лечкъадора хьайн кийрахь дерг, хьайна дезарг. «والله مبديه». Амма АллахӀа гучудоккхур ду хьан боху. АллахӀ Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и дезаш долу цхьа хӀума и юха дуьйцур ду вай тафсирашкахь. И хӀума цо лачкъийна, амма Дала и гучудаьккхина. ТӀаккха Дала и шен аяташкахь гучудаьккхича, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара-м соьх хьакхаделла ма ду аьлла, къайла ца даьккхина. Хьадийцина цо. Цо хӀун гойту аьлча, Ӏайшас, Дела реза хуьлийла, иштта кхин болу Ӏеламчу наха ма-аллара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума лачкъийна хиллехьара, и лачкъийна хир дара цо аьлла. Амма иза а цо гучудаьккхина. Аьлча шех хьакхалуш дерг, хьакхалуш доцург ша дерриге хьадийцина цо. ХӀунда аьлча Ӏилма лачкъо мегаш дац. Иза жуьгтийн гӀиллакх ду. Ӏилма лачкъадар, иза жуьгтийн гӀиллакх ду. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе Ӏеламнах баьхначу хенахь, ражмах лаьцна хӀун олу аша аьлча, зина динчун тӀулгаш тухург лаьцна хӀун олу аьлча. ХӀара а ду, хӀара а ду, важа а ду, амма тӀе куьг диллина, важа къайладаьккхина. Важа къайладаьккхина. ТӀаккха Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь хиъна Ӏаш хилла цхьаъ ийман диллина, жуьгти. Ийман диллина хилла, Бану Исраилера цхьаъ. Цо аьлла, хьалаелла куьг аьлла. Цигахь яздина ду, зина дина волчунна тӀулгаш тухуш ду аьлла. Аьлча Ӏилма лачкъийна цара. Ӏилма лачкъадар цунна жоьжахати ю. Дала бохург харц дар, хьанал динарг хьарам дар, хьарам динарг хьанал дар, иза керстанал ду. Амма Дала бохург лачкъадар, хӀумма а ца олуш, ӀаттӀар. Иза даккхийчу къинойх къа ду, я цхьайолу меттигашкахь дин чуьра ара а вала там болуш. Валлаху аӀлам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна, иштта кхечанхьа боху Дала аят чохь, сурат ЖумуӀа чохь: «مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا والله لا يهدي القوم الظالمين». Жайнаш, Таврат цӀа лела а дина, Делан дош ма дай ци, Дала шен куьйга яздина долуш шена луучу кепара. И Таврат цӀа лела а дина, айа а дина, деза а дезаш, юханехь и охьатесна болу нах буй, боху Дала. Уьш тера ма бу, уьш тера ма бу. Ги боьттина жайнаш лелош йолу вирах. Таханлерчу дийнахь и вирш дукха ю вайна, Ӏеламнах. Шорта Ӏилман ду цаьргахь, шорта Ӏилман ду цаьргахь, дахьа меттиг йоцуш. Цхьаболчара Ӏилма лечкъош ду, вукхара хьанал дерг хьарам до, хьарам дерг хьанал до. Хьалха ваьлла волу паччахь реза хилчхьана, цунна гонахьа бевлла болу хьаькамаш, элой реза хилчхьана, я бехаш болу нах реза хилчхьана, харц мах цара бо хьуна. Масала, зина хьанал деш хӀума даьккхина, хӀума долийна цара. Къайлаха мах олу. Къайлаха мах. Аьлчи мах нийса бохург бу, хьайна ма-тов лела, нахаца лела. Бусалба динехь дуй иза? Мичахь ду къайлаха мах? Мичахь ду къайлаха мах? И цхьаъ ду. Дац иза я Къуръан чохь, я суннатехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и лелийна дац. Асхьабаша и лелийна дац. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг къайлаха бохург, эццахь ма гойту иза лартӀехь доций. Къайлаха бохург, и меттахь гойту иза лартӀехь доций. Амма иза Ӏеламнаха бохкалуш къайлаха мах аьлла. Аьлчи цунна хаьа, цхьа а бух боцуш хӀума ду иза. Амма цо иза вехачу стагана магадо иза. Шена кисина хӀума таӀор. Цигахь Ӏилма доьхки цо. Догахь кхеравелла иза. ХӀокхахь ша вохкавелла иза. Доцца аьлча, вир ю иза тӀаккха. Жайнаш ги доьттина, кхета а кхета, Ӏарбойн мотт цунна хаьа, нахьва, сарф цунна хаьа, тафсираш цунна девза, фикъхӀ цунна евза, сират цунна евза, иштта кхидӀа а. Ӏеламнах цунна бевза. ХӀо меттехь ма ду и хьарам аьлча, хьоьга ала хӀума доцуш хуьлу иза, амма Ӏилма дохку цо. Иштта кхидерг, хьан мегаш ду хьуна олу цо. Йохкар-эцар лелош цхьаъ ву, масала, шортта ахча долуш. Мегаш ду хьуна олу цо, я шина дов долу, цхьанна шена хӀума лучунна, хьо харц ву, хьо бакъ ву олу. Уьш бӀаьргаш гина, лергаш хезна хӀумаш ду уьш. ХӀинца а таханлерчу дийнахь лелаш долу. Аьлчи вирш хилла цара. Ӏеламнахах вирш хилла цхьаболчарах бохург ду-кх вай иза. Бакъдерг аьлла, цу тӀехь чекхбевлла дӀабоьлхуш берш бу. Бохка а ца, массо а заманахь. Бохка а ца луш, Ӏеха а ца луш. Шаьш байа а бойуьйтуш. Бакъдерг дӀа а аьлла, шаьш бойуьйтуш чекхбовлуш Ӏеламнах бу, цхьа а шеко йоцуш. Ткъа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, хьехар деш. Дуьххьалера хьехар хӀун ду? Дуьххьара кху дуьнен чохь уггар коьрта долу хӀума хӀун ду? АллахӀан хьакъ дӀадалар. АллахӀан хьакъал цхьаьллиг цхьа хӀума дац хьалха. Дала цундела сурат АӀрафи чохь а, АнӀами чохь а, кхечанхьара дуьххьара дуьйцучу хенахь муьлхарг дуьйцу? Дера дуьйцу, дуьххьара хьарам динарг хӀун ду шуна? أن تشركوا بالله. Шеца накъост вар. Да шен хьакъ хьало боху Дала. Аьлчи АллахӀан хьакъ дӀадалар. Уггар хьалха. Цундела Лукъмана боху, Ӏалайхиссалам, шен кӀанте: «لا تشرك بالله», аьлчи АллахӀан хьакъ доха ма делахь, АллахӀан хьакъ дӀалолахь. Цундела Дала вай элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك». Хьоьга а доссийна, хьоьга хьалха болчаьрга а доссийна хьуна. Нагахь санна шен хьакъ дохадахь, ширк дар, иза АллахӀан хьакъ дохадар ду. АллахӀан хьакъ дохадар ду ширк дар. Ахьа нагахь санна шен хьакъ дохадой, ша хьан ша йолу Ӏамал хӀаллакйийр ю. Аьлчи массо а меттехь АллахӀан хьакъ ду хьалха доккхуш. Ден, ненел хьалха а АллахӀан хьакъ ду хьалха доккхуш. Цундела боху Дала: «ووصينا بوالديه إحسانا». Ша, хьусна аьлла а ду. Ша тӀедиллина, важиб дина, фарз дина шен ден-ненан муьтӀахь хилар. «وإن جاهداك على ألا تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما». Амма нагахь санна, «وإن جاهداك على أن تشرك بي», нагахь санна цаьршимма къахьегахь, ахь шеца накъост ван, аьлчи шен хьакъ хьа ца дала. Шаьш шина муьтӀахь а хили, ша шолгӀа тӀегӀан тӀе а ваккхий, шаьш ши дуьххьалера тӀегӀан тӀе даккха боху цаьршимма. «فلا تطعهما», и меттахь цаьршинна муьтӀахь ма хуьлийла. И меттахь цаьршинна муьтӀахь ма хуьлийла хӀума. Амма «وصاحبهما في الدنيا معروفا». Дуьненан хьесапехь цаьршиннан муьтӀахь хуьлийла. Аьлчи яар, малар, тӀейохар, дарба, тхов, я дӀахьо, эццехь. Аьлчи шен хьокъал хьалха цхьаьллиг цхьана ден-ненан а хьакъ хьалха ма даккхийла боху Дала. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан хьакъ иза даиман хьалха долу дела боху: «أوصيكم بتقوى الله». Ша весет до шуна АллахӀах кхерар. Дала даиман «اتقوا الله» аьлча, шу кхерийла АллахӀах боху аьлча, я, масала, «يا أيها الناس اتقوا ربكم», боху Дала сурат Ниса чохь. ХӀай нах, шу кхерийла шайн Делах. Дуьххьара кхерийра бохучу хенахь, шу кхерийра АллахӀах дуьххьара шаьш ширк дар бохург ду. Тафсирашкахь даиман. Шу кхерийра АллахӀах дуьххьара цуьнан хьакъ дӀа ца дала. Шу кхерийра АллахӀах дуьххьара цуьнан хьакъах тера кхечуьнан хьакъ дар, я цуьнан хьакъ охьадаккхар аша. Цунах кхерийра шу. «ولباس التقوى ذلك خير», боху Дала кхечанхьа. Амма гуттар а дика духар муьлхарг ду, иза шех кхерар ду шуна. Цундела ду эхартенахь нах тӀейоьхна хир бу, духар тӀедоьхна хир бу, шайн Делах кхерарех терра дуьнен чохь. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху кхузахь: «أوصيكم بتقوى الله», ша весет ду шуна Делах кхерар. Делах кхерар, цо хьарам динарг дарх, цо тӀедиллинарг ца дарх. Цу ша долу хьанал дина, ша долу тӀедиллина хӀума а доьду, ша долу хьарам дина долу хӀума а доьду. Аьлча шу Делах кхерийра, цо хьарам динарг дар, цо тӀедиллинарг ца дар. Кхерийра шу Делах ширк дар, керстанал дар, аккха керстаган букъ тохар, ден-ненан Ӏеса хилар, гӀийбат дар, тешнабехк бар, ямартло яр, аккха мунафикъ хилар, муртад хилар, керст хилар, массо а ша хьарам дина долу массо а чу хӀуманах кхерийра шу и дан. Кхерийра шу АллахӀах и цхьаъ ца варх, ламаз ца дарх, марха ца кхабарх, закат ца ларх, хьаьжцӀа ца вахарх, бусалба нахана гӀо ца дарх, Делан некъа тӀехь къа ца хьегарх, Ӏилма ца Ӏамадарх, цу хӀуманах кхерийра шу. Ша шуьгара жоп доьлур ду. Цундела кхерийра аьлча цу чу ши хӀума догӀу: Дала хьарам динарг дарх а, Дала тӀедиллинарг ца дарх а кхерийра шу АллахӀах. ХӀунда аьлча шена муьтӀахь ца хилча, цо шуна лун йолу дела жоьжахати. «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». Аша лардойла шайн синош а, шайн доьзалш а цӀарах. Муха ларбан беза уьш? «بتقوى الله», АллахӀах кхерарца. «والسمع والطاعة», иштта хуьлийла шу ладугӀуш а, юханехь муьтӀахь а. Иза ийман диллина волчу стеган сифат ду. Амма, аьлча шена хьалхаваьлла волу стагана. «السمع والطاعة» ала дезаш ду цо шен бусалбанех паччахьега, я цо хӀоттийна волу куьйгалхочуьнга, я, масала, шу кхоъ цхьаьна араваьлла, аша цхьаъ шайна хьалхаваьккхина, цунна хьо муьтӀахь хила везаш ву. Оцу кепара цӀийнан дена муьтӀахь хила езаш ву шен хӀусамнана. Оцу кепара лай муьтӀахь хила везаш ву шен элан, лайнан ши ял ю. Муьлха ши ял ю? ХӀунда ю цуьнан ши ял боху? Лай, бусалба лайна ши ял ю. Муха ю цуьнан? ЦӀа далахь цуьнан муьтӀахь хиларна, шозлагӀа далахь и лай цуьнан даьхни ду. Цо даьхни цуьнан лардарна. Аьлча, ийман диллина болчу нехан «سمعنا وأطعنا» олуш ду. Хаза хезий тхуна ахь аьлларг, муьтӀахь хили тхуна. ХӀунда аьлча царна хаьа шайн иштта бен шайга ялсамане яккхалуш йоций. Амма Бану Исраил, иштта Дала вайна хьабуьйцуш бу, вай и дийцира тафсирашкахь хьалха. Цара муха олу: «سمعنا وعصينا». Хаза хези, Ӏеса хили. Хаза хези, Ӏеса хили. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, иза тилар некъ бу. Иза тилар некъ бу. Аьлча ялсамане боьдуш некъ бац иза. Цундела хьалхаваьлла волу стаг, я паччахь хуьлийла иза, я цуьнан наибаш хуьлийла уьш, я муьлхха тӀамехь, я иштта арадевлла цхьаьна хаьржина, я хӀинца ма-аллара, хӀусамнана, цӀийнан ден, «الرجال قوامون على النساء». Божарий уьш лакхара ма бу зударшна тӀехь, чӀогӀа ма бу уьш, аьлча и цунна муьтӀахь хилар. Иштта и далахь а, муьтӀахь болуша, Далла муьтӀахь уьш мел бу. ХӀунда аьлча, «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Вуьшта ма, масала, Дала хьарам динарг цо де бахь, тӀаккха-м церан бакъо яц дан. Дала хьарам динарг дан я зудчун бакъо яц, я лай бакъо яц. Эцу кепара я вуьшта кхечу бусалбий бакъо яц. Нагахь санна Далла Ӏеса хила бахахь, я паччахьо, меттахь муьтӀахь хир вац иза. Вуьшта Ӏурфехь долуш долу хӀума, Ӏадатехь долуш долу хӀуманаш, я вуьшта Дала тӀедехкина долу хӀуманаш, цигахь хаза хези муьтӀахь хили. Масала, вайн дукха тӀе Ӏитталора, хьалхаваьлла волу стаго, масала, хьо доге гӀо, ахь бепиг де, ахь пхьегӀаш йила, хьо хи да гӀо, ахь дечиг даккха аьлча, хьоьга, масала, тахана иттуза ала там бу, юха хӀора дийнахь алад, даиман соьга хӀунда олу, веза ве. Иза дуьххьара АллахӀана, юха цуьнан пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилар ду. ХӀунда аьлча: «من أطاع الله، من أطاعني أطاع الله», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена муьтӀахь хилларг АллахӀна муьтӀахь хилла. «ومن أطاع لأميره أطاعني», аьлла. Шен амиран муьтӀахь хилларг шена муьтӀахь хилла. Шена муьтӀахь хилларг Далла муьтӀахь хилла. ТӀаккха аьлла цо: «ومن عصى لأميره عصاني». Ткъа шен амиран Ӏеса хилларг шена Ӏеса хилла. «ومن عصاني عصى الله». Ткъа шена Ӏеса хилларг АллахӀна Ӏеса хилла. Аьлча шен амиран муьтӀахь хилар АллахӀна муьтӀахь хилар тӀедоьду, шен амиран Ӏеса хилар АллахӀна Ӏеса хилар тӀедоьду. Цу кепара, масала, хьоьга хьан хьалхаваьллачо, и чӀогӀа оьшуш хӀума ду и хӀокху меттехь. السمع والطاعة бохуш кхуза догӀуш ду. Шена хьалхаваьлла цхьа стаг валахь, хуьлийла и цунна реза воцуш, даго тӀе ца лоцуш, я шога ву иза цуьнца, я цуьнан хьакъ хьа ца луш хила там бу иза, амма и цуьнан хьалхаваьлла. Цо шега, шена хӀуьттаренна алахь а, хӀора дийнахь шега болх байтахь а, АллахӀ Делора иза цуьнан муьтӀахь хила везаш ма ву. Иза цуьнан муьтӀахь хила везаш ву. Иза цуьнан муьтӀахь хила везаш ву, и цуьнан муьтӀахь хиларх доьзна ма ду АллахӀна муьтӀахь хилар. Йиш ма яц цуьнан, цо шега иттуза олу я хӀо даиман шега олу аьлла, цуьнан Ӏеса хила. Цхьа а шеко яц нагахь санна цигахь къеда цхьаъ валахь, цуьнан бакъо ю ала, хьажа, хӀокху сан амиро со хьийзаво, суна хӀокхо сайн зулам до аьлла хета. ХӀокхунна суна ца веза, хӀокхо со хьийзаво аьлла, шен дӀакхайкхар дан мегар ду, иза нийса ду. Цигахь къедо диннарг хир ду. Амма вуьшта, и агӀо бацахь дӀакхайкхар дан къеде, я вуьшта цунна ша ца везахь, шена хӀуьттаренна алахь, эцу амиро бохург дан дезаш чекхвала везар вай. ХӀунда? Иза цунна муьтӀахь хилар АллахӀна муьтӀахь хилар ду. Аьлча, хӀинца дала а делла дӀадер ду, цо шен ял эхартана хьаоьцур ду. Амма хӀо амиро, масала, цхьа хӀуьттаренна цунна хӀумаш лелийнехь, цо АллахӀна жоп лур ду. Цо АллахӀна жоп лур ду. Амма ахьа хьайн ял хьаэца, ма ша АллахӀ. Цундела والسمع والطاعة. Хьайга муьлхха хӀума аьллий хьоьга хьалхаваьллачо? Хьоьга аьлла долу хӀума де до, де аьлла долу хӀума Дала я цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьарам дина дац, хьуна и дар ваджиб ду. Ша и хӀума суннат хиллехь а, амма хӀинца хьуна ваджиб дели иза тӀе. Эцу кепара, масала, джихад фардул кифая долчу хенахь. И маца хуьлуш ду? Масала, хьалхаваьллачо боху: «Хьо, хьо, хьан волу». Шишина и фардул Ӏайн хили, и цхьа агӀо ю. ШолгӀаниг, лоьрар долуш ву хьо, хьо лор ву, хӀора ма вац лор. Я хьуна хьоьгахь кхин цхьа говзал ю хьоьгахь. Хьуна бен ца хууш, я шу цхьа итт бен воцуш. Шуна даиман ду и ваджиб. Даиман ду шуна и фарз. Шуна тӀера и дӀадолуш дац. Лоьра тӀера. ХӀунда аьлча лор кифая долчу хенахь оьшуш ву, фардул Ӏайн долчу хенахь оьшуш ву, дифаӀ долчу хенахь оьшуш ву, даиман оьшуш ву иза. Цунна и тӀера дӀадолуш дац. Эцу кепара, масала, я цхьа говзанча ву хьо, тӀаман. Хьуна тӀера и фарзул Ӏайн долчу дӀадолуш дац. И фарзул кифая вуьшта Ӏаш болу нахана хуьлуш ду иза хуьлучу хенахь. Ӏеламчу нахана царна хоийла. Ӏеламчу нахана, хӀунда аьлча уьш даиман оьшуш ма бу тӀамехь. Ӏеламчу нахана, лоьрашна, кхидӀа болу говзачна даиман фардул Ӏайн ду. Цкъа царна тӀе дӀадолуш дац. Аьлчи, фардул кифая долчу хенахь Ӏайн хир ду царна иза, Ӏайн долчу хенахь Ӏайн хир ду царна иза, муьлххачу хенахь хьалхаваьлларг воьдучу хенахь, цуьнга баха дезаш доцуш, тӀаьхьа хӀоттийна дӀаваха везаш ву кхин. Масала, ламазан хан хилча, хьалхаваьлла паччахьо ала деза: «Э, хьенех, хьалагӀатта ламаз де», ца деза де, цунна шена ма хаа деза, шена тӀехь ламаз дой. Эцу кеппара хьал ду-кх цигахь. Цундела хӀокху меттехь السمع والطاعة шега де аьлча, шега де аьлча хези, муьтӀахь хили ала деза цо. И иштта алара, и хӀун ду хьуна аьлча, ахь гойтуш ду масал. Кхечарна а хьо муьтӀахь хилар. Иза дин масал ду, хьо муьтӀахь хилар тен тӀехь ду хьуна, ахь даьккхича иза чӀогӀа боккха чулацам хӀума ду. И хӀун ду? Хьо муьтӀахь ву цу стаганна АллахӀан дош дӀахӀоттадар тӀехь. И ду цигахь чӀогӀа коьрта хӀума. Хьо муьтӀахь ву АллахӀан дош дӀахӀоттадар тӀехь. Иза чӀогӀа хӀума ду. Эхарт дийнахь хьо стен тӀехь муьтӀахь хилира аьлча, со муьтӀахь хилира цунна хьан дош дӀахӀоттадар тӀехь. Башхо яц цо хьоьга аьлла хуьлийла нуй хьакха. Хьоьга цо аьлла хуьлийла гӀароле дӀахӀотта. Хьоьга цо аьлла хуьлийла бод хьакхабе. Хьоьга цо аьлла хуьлийла мачаш йилла. Башхо яц. Хьоьга цо аьлла хуьлийла до саьнгал даккха, тоьла яккха. Хьоьга цо аьлла хуьлийла Чулата тӀаме башхо яц. Цо хьоьга аьлларг хӀуъа далахь, хьо цунна хила везаш ву السمع والطاعة, хаза хазийна муьтӀахь хила аьлла. وإن تأمر عليكم عبد, шуна тӀехӀоттийна лай валахь а. Масала, хьо маьрша стаг ву, доре лай ву. Лай даиман ву лахара, лай даиман ву лахара элал. Амма, масала, элира-кх, хьал лай шуна тӀехь амир ву шуна аьлла. ХӀун дан дезаш ду? السمع والطاعة. Хьо хӀинца и лай вуй, и Ӏаьржа вуй, и хьадалча вуй бохуш хьежа йиш йолуш вац хьо. Хьо нагахь санна цу лайна хьо муьтӀахь ца хилахь, хьо элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юха АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, Ӏеса хилар ду иза. Иза юха Бану Исраили, церан коча воьду со, церан гӀиллакх ду иза. Цаьрга аьлча, шуна ТӀалут ваийтина аьлла. Хьалхаваьлла, хӀокху стагана хьалхавала аьлла. Цара хӀун боху? أنى يكون له الملك علينا. Цуьнгахь муха хир ду тхуна тӀехь куьйгалла, боху цара. ولم يؤت, муха дара иза? ولم يؤت سعة من المال. Я цунна ахча ма дац, даьхни дац, къе миска ма ву иза. Тхо муха хуьлу цуьнан муьтӀахь хилла, аьлла цо. Вай иза дийцира тафсирашкахь хьалха, цуьнах лаьцна шена луург цу чу вала. Деха дийцар ду и. Доцца аьлча, и тхоьл лахара ву, тхо муха хуьлу цуьнан муьтӀахь аьлла, Бану Исраило гӀовгӀа айина цигахь. Амма хӀа, иза шуна хьалхаваьлла волу Дала дан эцу тӀехь чӀагӀдина. ХӀунда аьлча Дала дина долу хьукман Ӏеса хила йиш йолуш бац. ХӀо меттахь Дала а, юха цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хьукам ду хӀара. ХӀун ду? وإن تأمر عليكم عبد. Шуна тӀе хӀоттийна валахь а лай. ХӀара лай вуй ву? Шу амир ву аьлла а, меттахь чекхдаьлла хила дезаш ду иза. Цунна хьо муьтӀахь хилахь, АллахӀан муьтӀахь ву, ца хилахь, Ӏеса ву. Эцу лайно деш долу омраш шадерриге кхочушдан дезаш ду ахьа, и цо бохург мел доцу Далла дуьхьал. И шадолу хӀумано эцо хӀун гойту хьуна аьлча, иштта бен бусалбачу нахага толам баккхалуш ца хилар. Иза низам чӀогӀа коьрта хӀума ду. МуьтӀахь хилар, ладугӀуш хилар, Ӏеса ца хилар. Вайна гина хӀуманаш ду и муьтӀахь ца хилар, ладугӀуш ца хилар, Ӏеса хилар. Эцу хӀумано дуккха барт бохабора. Эцу хӀумано дуккха тӀебогӀуш болу толам дӀабодар. Иштта ца хилар бахьана долуш муьтӀахь, иштта ца хилар бахьана долуш муьтӀахь, дуккха эшамаш хилар. Амма муьтӀахь хила волалой, меттахь ша болу инзаре толамаш тӀаьхьа хьалхе схьабахкар. Цундела АллахӀа ийман диллина болчу нахаца хуьлу шен гӀонца. И ийман диллина болу нах мел бу шайна хьалха бевллачарна муьтӀахь тӀехӀиттина, шайна юкъахь дерг къастош ша бохучу кепара а, тӀаккха шайна хьалха бевллачарна уьш муьтӀахь мел бу, къийсалуш мел боцу. АллахӀа царна гӀо до. وإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. ХӀинца элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀума тӀехь хьехар дира даиман уьш муха хила беза. Цуьнах вай кхийти. КхидӀа хӀинца элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаьа даиман ша хир воций царна юкъахь. Ша дӀаваьлча хӀара нах кхин бехар бу, асхьабаш, юха табиӀинаш, юха кхидӀа, хӀунда аьлча ша дӀаваларх дуьне чекхдолуш доций хаьа цунна. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа Дала шена хаийтина долу, иштта адаман нах хууш долуш долу хӀуманашах цхьа хӀума бан хьехар деш. Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа дуккха къийсамаш карор бу шуна, гур бу шуна, хир бу шуна юкъахь. Иштта дуй, иштта даций, мегаш дуй, мегаш даций, цхьана хӀуманах нийса кхетар вац. ХӀара иштта кхета, важа вуьшта кхета. Доцца аьлча шу дов хир ду шуна, ца кхетам хир бу шуна. Бес-бесара, кеп-кепара. ТӀаккха аша хӀун дан деза эцу хьолахь? فعليكم بسنتي. Эцу хьолехь шуна тӀехь ду шуна шен суннат лардар. Аьлча шен суннатаца аша неӀ лерабар. Дала муха боху: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг схьаэцийла аша, цо ма де аьлларг дуьтийла аша. Дала кхечанхьа боху: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Ахьа алахь цаьрга, нагахь санна шуна АллахӀ везахь, хьайна тӀехӀитта, тӀаккха АллахӀна шу дезар ду. Аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат леладар, иза АллахӀ везар ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат леладар иза АллахӀан муьтӀахь хилар ду. Элчан муьтӀахь хилар иза АллахӀан муьтӀахь хилар ду, вай хӀинца хьалха ма-аллара кхечу хьадисехь. ТӀаккха кхидӀа боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «وسنة الخلفاء الراشدين المهديين». Иштта шаьш нийса а болуш, нийса некъан тӀехь гӀарч а аьлла чекхбевлла болу, ша дӀаваьлча хин болу хулафааш, паччахьой, амираш. Церан суннат. Аьлча цара галдаьлларг хӀумма дийр дац шуна. ХӀунда аьлча уьш ша кхиийна бу 23 шарахь. Уьш ша кхиийна бу, цара нийсаниг бен дийр дац шуна, нийсаниг бен эр дац шуна, маслахьатехь дерг бусалба дин бен дийр дац шуна. Цаьрга ладугӀийла аша. ХӀунда аьлча ша дӀаваьлча цхьаьнга ладугӀуш хила дезаш ду. И ладугӀуш верг ша ладугӀуш хьакъ волуш хила везаш ву. Хьаьнга-хьаьнге ладогӀа йиш яц. Цундела цо билгал бохуш бу, ша дӀаваьлча тӀаьхьахӀуттун хьабогӀун берш, шен халифаш, церан суннат. Цара дӀахьур долуш ду шуна шен суннат, ткъа шу царна тӀаьхьа хӀитталаш. Цара бохург делаш. Цара аьлларг делаш. Уьш тӀаме боьлхучу хенахь тӀаме гӀолаш. Церан дов долчуьнца дов леладелаш. Церан барт болчуьнца барт белаш. Доцца аьлча, цара лелийнарг леладелаш, царна муьтӀахь хилалаш, царна тӀаьхьа хӀитталаш. Аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и билгалдоккху. Уьш ша вайна ма-хаъара бу: Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, радияллаху Ӏанхум. Иштта кхечара пхоьалгӀаниг ву олу, доцца аьлча, паччахьа цул тӀаьхьа баьхкинарш ша царна массарна тӀаьхьахӀитта безаш бу. Масала, МуӀавия, радияллаху Ӏанху, вай да муьлхха кхечанхьа дуьйцур ду иза, иза Ӏела дӀаваьллачул тӀаьхьа юха цуьнан кӀант хилча, юха цо барт бина, радияллаху Ӏанху. Эцу Хьусайнца шен доккха эскар, радияллаху Ӏанхум, МуӀавийца, радияллаху Ӏанху, иза Элчан асхьаб ву, радияллаху Ӏанху, Абу Суфьяний кӀант волуш, ХӀиндий цаьршинна, радияллаху Ӏанхум аджмаӀин. Цо цуьнца барт бина, инзаре ши эскар дара, и шиъ доккха вовшах лата кечделла, бусалба болуш. Амма цо шегахь Алла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волчу хенахь аьлла дара, шина эскарна барт бийр болуш бу хӀокхо аьлла. Жима бер долчу хенахь. ТӀаккха и дегӀе зуз доуьйтуш чӀогӀа хаза хӀума ду. Цо тӀаккха барт а бина, эскар далош хьа а виъна, массарна а лета моьтту, тӀаккха Рум паччахьа а кхуьуш вовшийн летар бу бохуш Ӏаш. ТӀаккха, хӀунда аьлча уьш тӀаккха кӀезгбелла шайна атта хир ду бохуш. Амма хӀо мотт хӀокхо муххале а ша паччахь волче дӀа а волий, МуӀавиян, радияллаху Ӏанхума, байӀат дой, хӀара эскар хьадогӀу аьлла, шен Мадинате дӀавахана иза. Цхьацца цунна цӀе кхолла гӀерташ хуьлу зиндикъаш. И Маккахь, Мадинатехь цо цхьа шена латта даьхнера, уггар тоьлланиг, хӀара важий бохуш, цхьацца цӀе кхолла гӀерташ хуьлу, уьш ша пуьчаш ю шайга. ТӀаккха цо цхьа дуьненан хӀума динера бо. Дуьненан дуьхьа хӀума муха до цо, муха шегахь дерг дӀаделла хилча цо. ТӀаккха иза зиндикъаш, мунафикъ нах дуьйцуш хӀумаш ду. Доцца аьлча, иза МуӀавис тӀаккха, радияллаху Ӏанху, и вай юха дуьйцур ду, уггар хьалха хинкемаш динарг ву иза. Уггар хьалха хинкемаш дина, кхидӀа инзаре пачхьалкх шен карийна аьлла, цигахь охьа а хиъна, кхидӀа Ӏийна вац. Инзаре чӀогӀа къахьегна ву иза ша. Цо уггар хьалха хинкемаш динарг ву, кхидӀа эскар дина, кхидӀа пачхьалкх шорйина цо. Вижина Ӏиллина вац иза, радияллаху Ӏанху. Доцца аьлча, Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун меттахь? Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шен суннат, ша дӀаваьлча хин болу халифаш буй, цара боху, церан суннатан тӀаьхьа дазийла шу. ТӀаьхьа муха дазийла шу, масал далош боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «عضوا عليها بالنواجذ». Кхелашций. Кхела цуьнан и шуьйрий ю, биъ сув болуш ю, орам чӀогӀа болуш, биъ орам болуш ю. Хьалхара йолу цегга цуьнан цхьа орам бен бац, юткъа ю, цуьнан цхьа сув бац. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха масал далош аьлла ду иза. Ткъа и цхьаъ ду, шолгӀаниг тӀехьара цергашций хӀума хьа мел лоцу, чӀогӀа лоцу. ТӀехьа йолчара хьалаьцна, хьалхачара хьа а лоцу, и даьлча чӀогӀа хьалоцуш хуьлу. И боху цуьнан хӀун ду аьлча: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», боху Дала. Шен дашах тасалойла шу, шен муршах тасалойла шу. Иза ла илахӀа иллаллахӀ ду, иза Къуръан ду, иза ислам ду. Муфассирша бес-бесара боху иза, делахь иза ду. Ла илаха иллаллах тасавелча хьо исламах тасавелла, Къуръанах тасавелча хьо исламах тасавелла, исламах тасавелча хьо царах массарах тасавелла. Доцца аьлча, и ша даийтинарг и хьалоцийла аша, боху Дала, и муш чӀогӀа. И муш чӀогӀа хьалацар ала, цигахь масал муха далош, муха ду аьлча, хьо мурш тӀехула хьалаволуш валахь а, хьо шина куьйгаца хьалаьцна Ӏаш вац. Шина когаца хьалоцахь. Шина куьйгаца хьалаволо, юха шина когаца сацадо ахь. Шина аьлчи, хьан йиъе меже болх беш ю цигахь. ХӀунда хьо, масала, иза гӀу чуьра хьалавала гӀерташ ву. Цу чохь ахь хьо лийр ву, хӀаллакьхир ву. Цундела хьан йиъе меже тӀе таӀийна хьалавала гӀерташ волуш ву. Итт цу кепара доккха маьӀна ду цуьнан. Аьлчи, и ла илаха иллаллах, цу Къуръанах, цу суннатах тасалойла хьо, эцу гӀу чуьра хьо хьалавала муха гӀоьртар вара, иштта чӀогӀа тасалойла хьо эцу муьршах. Хьо шина когаций, шина куьйгаций бен гӀуллакх хир дац цунна хьан, боху. Цхьаверг хуьлу цхьана куьйгаца тасавелла воллуш АллахӀан муьршах. Цхьаверг хуьлу шина куьйгаца. Цхьаверг хуьлу я шина когаца, ши куьг доцуш. Иза шаверге дакъаза волу, гена дӀа ца волу иза. АллахӀан муьршах шина когаций, шина куьйгаций тасавала везаш ву цундела. Вай ма-хаъара, муьрш тӀехула хьалаволучу хенахь, шина куьйгаций, шина когаций бен волуш вац. Цо хӀун гойту, иштта бен вала а ца ло. Цундела, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун меттахь боху, кхелашций схьалоцийла аша иза. Аьлча гуттар а чӀогӀа. Дала, масала, ма-аллара Яхьъяга, Ӏалайхиссалам: «Я Яхьъя, хузил китаба би къувва». Я иштта масал Дала, и жайна хьаоьцийла, и Товрат чӀогӀа. Боху хӀун ду? ЧӀогӀа хьаоьцийла, цу тӀехь хьарам дерг хьарам долуш, хьанал дерг хьанал долуш, лачкъа а ца деш, цу тӀехь чекхвалийла. И дӀадовзийтийла, дӀахьоьхийла, цу тӀехь дерг дойла, ма де аьлларг дуьтийла. Иштта хуьлийла хьо, боху Дала Яхьъяга, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту, вайна массарна а ду иза. Яхьъяга аьлларг, Ӏалайхиссалам, вайга а ду. Иштта массо а пайхамарега а боху Дала. Хьаоьцийла иштта чӀогӀа гӀарчӀ. И хьалацар бахьана долуш вийна ву цара иза. «Ва ийякум ва мухьдасатил умур», тӀаккха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу ларлолаш керла хӀумаш юкъадахар. Керла хӀумаш юкъадахар дахарехь бохург дац. Кема ма де ца боху хьоьга. ТӀаккха я кхин дахарехь долу керла кхин цхьа хӀума юкъа ма даккха ца боху хьоьга, шиша юкъа ма даккха ца боху хьоьга, хохкуш ерг юкъа ма яккха ца боху хьоьга, тухуш ерг юкъа ма яккха ца боху хьоьга, сахьт юкъа ма даккха ца боху хьоьга, я кхехкош йолу, ягош йолу хӀума юкъа ма яккха ца боху хьоьга. Иза эдо бидӀат леладечарий, жехӀил нахий, мунафикъ нахий, шаьш эдой хууш, эдо иза. Хьоьга керла хӀумаш юкъа ма да. ТӀаккха хӀара ма ду бидӀат, тӀаккха иза ма леладе вай, тӀаккха кема ма хахка, ахь кема ца хохка, бохуш, Ӏовдал мел долу масал даладо. Цхьа а шен маьӀна доцуш долу. Хьоьга кема ма хехка ца боху. Даиман хилла керла хӀума юкъа долуш. Адаман тӀера схьа дуьйна, Ӏалайхиссалам, даиман цхьа керла хӀума юкъа долуш хилла. Эчиг девза, хӀард евза, важа евза, лаьттах и хьайоккху, важа хьайоккху. Даиман цхьацца говзанчаш гучубуьйлуш, керла хӀума дагадоуьйтуш Дала, хӀинца иштта е, вуьшта е, кхин говза е, кхин чӀогӀа е. Хьоьга зӀе ма лелае ца боху, керла юкъа яьлла иза. Хьоьга догӀа ма лелае ца боху. И дахаран хӀумаш дац цигахь дуьйцуш дерш. Уьш э ма де. Дахаран долу хӀумаш хьайна ма товде. Юкъа даха. Динехь долу хӀумаш ду. И хӀумаш ду аьлча, хӀара хӀума дича мела хуьлу бохуш долу хӀума. ХӀара хӀума дича мела хуьлу бохуш долу хӀумаш ду, уьш керла хӀумаш кхузахь дуьйцуш дерш. Ийякум боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела ларлолаш бохург ду иза. Дов деш, чӀагӀдеш. Ва мухьдасатил умур. Керла хӀумаш юкъа дахар динехь. Башхо яц хӀуъа делахь, марха хуьлийла иза, сагӀа хуьлийла иза. Муьлхха хӀума хуьлийла иза, дича мела хуьлу бохуш долу. Зукр хуьлийла иза. Таханлерчу дийнахь муьлхха деш долу хӀуманна цуьнан бух хила беза. ЧӀург зукр ду боху ахь, ши го тесча, кхо го тесча, мела хуьлу бохуш, мичахь бу цуьнан бух? Къуръан чохь буй? Бац. Хьадисехь буй? Бац. Амма Къуръан чохь цхьа хӀума ду вай хьалха тафсирехь а дийцина. И хӀун ду? Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь, иза Делаца къамел дан ваханчу хенахь, 30 буьйсанна юха Дала кхин 10 тӀе а туьйхира, цигахь волу мунафикъ юкъахь хилла волу Самирис, иза вай ТӀахӀи чохь кхин дуьйцур ду Дала мукъ лахь. Цо деши хьа гулдина эса дира. Эцу эсах цара шайн Дела лецира. Цара хӀун дира? Тафсирехь муха дуьйцу? Шен лугӀа чу хьажа. Эцу эсана го туьйсуш, куьйгаш детташ, Ӏибадат дира цара. Аьлча ширк дира аьлла бух бу цара. Бац иза мела бу аьлла, пайхамаро, Ӏалайхиссалам, цу хенахь. Я АллахӀ Дала и де аьлла, иштта бух-м бац. Я эцу кепара, юха элча, Ӏалайхиссалам, волчу хенахь. Сурат Тавбат чохь вай цу чу кхочур ду Дала мукъалахь. Цигахь муха дуьйцу мушрикийн Ӏибадат? КаӀбан гонахьа лелара уьш го туьйсуш, берзана а бовлий зударий, амма вуьйш божарий берзана а боцуш, тӀараш а детташ. И аьлча, и магош доцуш хилар бух бу цуьнан муххале а. Эцу кепара, масала, кхечо кхиссалуш зукар до. Мичара бу хьан бух цуьнан? Къуръан чуьра буй? Бац. Хьадисехь дуй? Дац. ТӀаккха ахь лелош дерг бидӀат ду. Аьлча ахь лелош дерг дар мела муххале а бацара хьуна, ахь и лела мел до къа ду хьуна. Уггар лахарниг къа ду хьуна. Мела муххале а бац хьуна, уггар лахарниг къа ду хьуна. Дала жоп доьхур долуш. Эхарт дийнахьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, балор болуш бу, цуьнан и Кавсар мало. Цхьаболу нах цигара лохкур болуш бу. Уьш «уммати, уммати» эр ду элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат, уммат, хӀунда аьлча и къинхетаме ву, и сагатлуш ву. Дала хӀун эр ду, хьуна ца хаьа хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа хилларг. И нах ахь дийна долу дин тӀе керла хӀумаш детташ хилла нах бу, бидӀат лелийна нах бу уьш. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀабаха, дӀабаха эр ду уьш. ТӀаккха дӀабаха, реза ву ша. Аьлча бидӀат леладар, и хӀун ду, бидӀат ша хӀун ду? Дуьненан дахарехь керла хӀума юкъадаккхар дац бидӀат. Дин чохь лууш, шарӀехь лууш дерг. ШарӀехь лууш дерг и бидӀат ду. ХӀара хӀума дича ахь мела хуьлу бохий? Эцу хӀуманна бух хьабало беза. Бух боцуш ахь мела хуьлу бохуш къамел деш дуй? Ахь лелош дерг бидӀат ду. Цундела таханлерчу дийнахь ша долу вирдехь лелош дерг Хьажий, Ӏавдий, ТӀатӀий, иштта кхидӀа, Ӏелий, цара ша дерриге лелош дерг бидӀат ду. Цхьаллиг цхьа бух бац цигахь я Къуръанан чохь, я суннатехь. И лелийна дац. Цундела цара и дича шаьш лелош дерг, иза хьарам ду. Цара цунах тоба дан деза, уьш дохко бовла беза. Эхарт дийнахь уьш элчан хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхьӀаьржа хӀуттур бу, цуьнан Кавсар цаьрга малуьйтур дац, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диъна долу динан чохь ца хилла долу хӀумаш долу дела цара лелийнарш. Иштта я АллахӀа шен шарӀехь хилийтина хӀумаш дац уьш. Аьлча Дала ша иштта хьехаве ца боху. Муххале а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьлла? Шаьш кхойкхучу хенахь АллахӀе меллаш кхайкха. Баккъалла а уьш кхойкхуш верг ва ма вац я къора, я генахь. «فإن كل بدعة ضلالة», боху тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа тӀе мухӀар тухуш. Баккъалла а хӀора керла доккхуш долу хӀума динехь иза тилавалар ду. Кхечу хьадисехь: «وكل ضلالة في النار». Ткъа хӀора тилар мича доьдуш ду? Жоьжахати чу доьдуш ду-кх. Аьлча ахь, масала, хӀара керла хӀума даьккхиний, хӀара хӀума дича мела хуьлу хьуна аьлла. И хӀума бахьана долуш хьо жоьжахати чу воьдуш ву. Цундела хаа деза, муьлхха ша деш долу хӀума цуьнан бух бу я бац хьажа веза. Элар, бахар бохуш доцуш, вай дуьйцуш хезна ду-кх. Вайна хьенех волчу хенахь долчу хенахь и къамел хезна ду-кх бохуш, иштта къамел гӀо хир дац. Ахь деш долу къамел, АллахӀ Дала боху, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, я хьалха дӀабахана болу Ӏеламнаха, салафаш, хӀокхара иштта боху, хӀара бух болуш аьлла къамел хила деза. И къамел дацахь, ша дерриге а даьсса къамел, эрна къамел ду, жоьжахати чу доьдуш къамел ду. ШарӀо е аьлла билгалъяьккхина йолуш йолу Ӏамал ша ерриге жоьжахати чу ю. И Ӏамал еш верг ша верриге жоьжахати чу ву. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.